Assalamualaikum. Hari ni kito duduk di depe keda Wasa. Mai tengok keda lauk sini, banyok karo lauk yo deh. Kito gi tengok. Keda ni keda ในตำนาน nah. Banyok puluh tahun doh yo jua di sini. Mulo deh, sabik demo panggil keda Wasa. Mulo yo wak denge kayu api, yo wasak kelung-kelung nah. Lo ni yo lesen baru, tak dok doh lah wasak bek hari tu tu. Mari kito tengok keda yo ado lauk gapo tu. Tu dio keda Wasa ni deh. Banyok ore ngaji Meleh, banyok kena lah sini deh. Budok-budok ngaji Meleh, yak tu mano-mano gi doh. Mari make sini belako, golek-golek ke deh. Lauk gapo ni? Pilih tak keno. Oh, banyok karo lauk ni. Berapo karo sehari-sehari tu, Wak? 40 deh. Oh. Jua sapa pukul apo? Mulo pukul apo? Mulo pukul 6.30. Pukul 6.30 pagi deh. Keda ni banyok tahun doh buko deh. Yo, yo. Nasi ข้าวเปล่า limo bungkuh. ข้าวเปล่า ha. Yo, 40 deh. Selamat makan, Sok. Keda yo banyok sedak-sedak nah lauk. Dio wak nge kayu api lagi lah ni. Oh, dio wak nge kayu api wak. Tapi ado lagi sute ni deh. Biaso tu dio panggil keda Wasa yo wak kayu api deh. Oh. Oh, yo lah. Lesen baru doh lah ni. Telepon ni. Okey, telepon. Okey, telepon. Banyok karo lauk yo wi pilih deh. Nasi limo kan? Yo. Deh, kalu nok mari make keda pun buleh deh, nyatok make sini nah, beli bungkuh pun buleh. Satu 90.